Ini langsung nih gue Al-Hadisul Awal halaman 6 ya. Hadis pertama nih gue halaman 6. Pokoknya Al-Hadisul Awal ya mungkin pasti lah ya. Terus niki ngeten nggih mangke napa kula badhe ngaji niki. Bapak niku ke acara napa boten terus bodhar napa mungkin magrib. Kula badhe magrib ngaji malih. Pokoknya niki hadis 42 kala ulangno 7. Badhe niki anggap khatam. Anggap khatam napa. Pokoknya kula nu dalam hati pangeran kedah nate ngaji kilatan nomor iki kula turuti pisan. Yang sampean yo ora entuk alamat. Kira kula korban. Terus nih ya kula terangaken kula milah pitu niku mergi wa inna fis sab'ati la fawaida la yusiha illallah. Terus kadang-kadang Allah gak ada adat angka 7. Sebab nu kabeh ulama wiling-wilingan percaya hitung-hitungane pangeran itu ada hal-hal yang dibulatkan. Misalnya tawaf ya mubeng ping 7 sa'i ping 7 langit istilah pangeran sapa napa samawat Fatihah istilah sab'am minal masani juga. Terus kula iki wong kilatan ini kan hadis kabeh 42. Kabeh gak mungkin nak siji kesidikan. Ini tengah-tengah gitu. Mungkin kalau waca hadis 1, kalau terangno mungkin sing badhe magrib sami kilatan, tapi insyaallah tak jamin itu. Ya tak jamin pinten? Itu terus baris nganggep sampean alim sanad. Pokoke ngono. Pak yakin ngono ae ora usah ono buktine kowe napa? Pak yakin ahli napa? Swarga. Manjan ana indadoni napa? Teman nak yakin ahli neraka ke monggo ngareng lebokno. Ada yakin ahli napa? Pun kula waca. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Haditsul Awal. An Amiril Mukminin Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala. Saking Amiril Mukminin. Manane Amir pemimpinnya tiyang mukmin. Rupane Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qol sami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat. Angin mestine utawi pentinge amal utawa saya amal utawi sempurnane amal niku wonten khilaf ulama masyhur. Apa? Mun kula maknani ngangge madzhab Syafi'i utawi saya amal iku diniati kudu lan niat. Nah, cara madzhab Hanafi niku utawi sempurnane amal iku diniat. Terus Imam Hanafi berpendapat niat di sholat dan puasa itu hanya untuk status sempurna, bukan sampai taruhannya sah atau tidak sah. Cara madzhab Syafi'i supaya berbeda dengan adat untuk sahnya ibadah harus niat. Jika Imam Syafi'i ekstrim mengatakan niat itu syarat napa? Sah. Kalau Abu Hanifah mengatakan syarat sempurna. Karena kita Syafi'i, kalau keyakinan kula nu bener Imam Syafi'i. Berarti kowe ngekeki wong ayu duwe, iku imma order ben gelem mbek kowe, wa imma niat ngamal mergo rondo sakake. Kan sing iso bedakno niat apik utawa elek kan nggih kudu napa? Niat. Bareng kowe lomo kono seneng kowe terus tetep biasa berarti niate nurung. Nek bareng ngekeki kok order berarti niate demenan kan karek niat. Nah itu cara Imam Syafi'i itu pemisah antara hak dan batil ya. Niat. Ya cara Imam Syafi'i. Nah cara Abu Hanifah mboten. Ya mau niat itu ora penting cara Abu Hanifah. Angger nyatane ra demenan berarti apik. Nah nyatane demenan berarti elek ora ana hubungane niat sebagai pemisah. Wa inna ma likul imri'in. Angin besine iku manfaat kedue saben-saben wong suci. Mau te apa wae nawa kang niat sapa kulumri. Jadi sesuatu itu menjadi sah atau menjadi identitas. Iku terserah niate masing-masing. Terus uripe jenengan teng donya niku status jenengan ing dawuh niku terserah niate jenengan. Iki Kanjeng Nabi nyontokno faman mongko disapane wong kanat ana apa hijrah dulu. Apa pindah iman maknane orientasine iman. Wong kok niat orientasine berangkat hijrah maknane berangkat meninggalkan satu tempat ke tempat yang lain atau meninggalkan satu tradisi ke tradisi yang apa? Lain. Itu jenenge apa? Hijrah. Mulane Rasulullah nanti ngendikan, ya Rasulullah saya ingin hijrah ke Madinah ketika periode setelah Islam Fathu Makkah.
Jabe kanjeng Nabi la hijrata ba'dal fathi. Saiki Islam ku wis menang, kowe ora perlu hijrah fisik. Gak perlu hijrah nopo? Fisik, karena di mana-mana kamu bisa menyembah Allah, termasuk di Mekah saat itu, karena sudah ditaklukkan oleh nopo? Islam. Terus dawuh kanjeng Nabi, tapi wal muhajiru man hajara man hawa anhu. Saiki maknane wong hijrah iku wong sing ninggal apa sing dilarang Allah. Angger sing ninggal sing dilarang Allah berarti sampun apa? Hijrah. Kemanane hijrah itu meninggalkan. Kalau dulu fisik meninggalkan kota Mekah menuju kota apa? Madinah. Tapi kalau sekarang hijrah itu maknawi. Artinya kalau kamu meninggalkan tradisi yang buruk ke tradisi yang baik, namanya juga apa? Hijrah. Makanya teman ini disebut ilawahi wa rasuli. Hijrah kita adalah menuju Allah dan Rasul. Orang menuju ke makanan, orang menuju duit, orang menuju pangkat. Pokoknya urip kita itu menuju ilawahi wa rasuli. Nak niatmu hijrah ilallahi wa rasuli ya fa hijratuhu mongko te hijrah wong mongko te statuse wong ya dianggap ilallahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Bon berarti wong bener wong apik. Wa man disapane wong kanat ana apa hijratuhu pindah man di dunya demi donya. Yusibu kang bakal entuk sapa man ha ing donya, mekenani cara kiku. Awi mraatin to niat entuk wong wedok. Wong kok orientasine demi wong wedok, yang kiku niat nikah sapa man ha ing imroah, iku fa hijrah. Mongko te status hijrah man, iku ilama maring perkara. Hajar kang hijrah sapa man ilahi maring man. Hajar kang hijrah sapa man ilahi maring man. Terus niki kula terangno ya. Pokoke niki final tenan, artinya final hidup ini anggap final. Pun ngandel kula. Kula niku gadah tulisan sing kula beto ngalor gitu, termasuk teng tas kula niku ana terus tak tulis teng amplop kecil. Teng tas kula, teng budi-budi kula beto. Kula niku kadang wedi mlebu swarga. Wedine ngeten, kadang ya. Wedine ngeten di surga. Itu kan kita sudah final, artinya final itu ya wis dianggap ning swarga terus selawase napa? Lawas. Temri guru nak sing dipersek ya amen ngeloni nopo. Bidadari nak sing dendam mangan ra enak ya amen mangan. Tapi bagaimanapun itu hak kamu, hadun nafsi. Hak kamu setelah kamu dinyatakan lulus taat, lulus sebagai orang mukmin yang baik, maka Anda berhak mendapat apa? Surga. Tapi ini semua hak kamu. Hak kamu artinya hak yang kamu dapatkan karena Allah baik, kamu diberi hak itu. Lalu pertanyaannya adalah, lalu hak Allah di mana? Dan kalaupun itu betul hak kamu, ngono tenan, semua penilaian itu karena reputasi kita, tes kita, ikhtibar kita, zaman apa di dunia. Jadi swarga sing mewahi ngoten, ternyata penilaiannya bergantung reputasi kita zaman di dunia. Makanya ada ulama yang berpendapat hakikat finalnya hidup ya di dunia, karena akhirat yang sepanjang itu selamanya lama. Itu merujuk prestasi kita, perilaku kita zaman di dunia. Artinya gini, kamu harus menganggap hidup ini penting sekali. Mumpung hidup, ayo kita sujud. Mumpung hidup, kita harus berorientasi ilallahi wa rasul. Karena ini yang menjadi abadi di surga. Artinya saya sampean tak takoki, penting di swarga mbek donya. Ya penting tuh, mergo swarga iku digawe kaya ngono mewahe, iku merujuk penilaian di dunia. Berarti finalnya itu di dunia. Surga itu sudah akibat bonus dari perilaku kita di dunia. Itu cara madhabe Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Makanya kita mumpung di dunia harus semangat. Semangat bahwa orientasi kita ilallahi. Ojo kok demi perempuan, demi istri kita, di rumah api, jalukane bojo. Di mobil api, jalukane bojo, di tabungan akeh jalukane bojo. Gak tahu nabung akeh demi idat fisabilillah. Aku di tabungan akeh, nah setiap saat ana perjuangan duwe. Omahku api, gombo, ben ana santri iso tak ulang. Aku mobilku akeh, nek ana wong nyileh. Gak ono kabeh disebut ku demi bojo jare Nabi. Ya ana sing kelakuan apa-apa demi wong wedok. Wong wedok nek saleh kan bojo, mus nang elek demenan, tapi kan gak mungkin lah. Aku nyontohno Mustofa wong wedok maknane apa? Demenan. Eman raine mbek jenggot iki. Ajare ya mungkin nae. Jenenge manusa. Tapi kan suudon haram, no? Suudon apa? Haram. Ini penting kalau aturakan. Makanya saya itu nganggap di dunia itu penting sekali. Di pulau niku
Ke poso niku. Ini kan tes Syawal ini tanggal 29. Sesuk tanggal 30 terus. Pokoknya insyaallah mungkin sebelum jam 8 insyaallah selesai hadis 7. Oke, selesai. Soalnya gue wis salim napa? Ini kalau terang malih. Kata Sayyidina Umar, laula salasun la ahbabtu an alhaqa bil mauta. Andai kan tidak demi hal 3, saya sudah siap senang sekali saya mati. Tapi demi hal 3 ini saya mati itu tidak senang. Pertama adalah saya masih asiru fisabilillah. Saya di dunia ini karena berjalan berorientasi lillahi kalimatillah. 2 kata Sayyidina Umar, laula an adu ajab hati sujudan lillah. Kedua adalah karena saya di dunia adalah sujud. Ini penting kalau dalam teori ilmu sufi. Ada seorang sufi yang bilang, kalau saya disuruh masuk surga oleh Allah dan diberi hak sujud, saya milih sujud. Dan saya selalu berpikir seperti itu. Ketika seorang sufi tadi ditanya, kenapa Anda milih sujud daripada masuk surga? Saya masuk surga adalah hadun nafsi, karena saya ingin nangkeloni bidadari, makan enak-enak. Tapi kalau saya sujud adalah identitas kehambaan saya. Saya manusia, saya hamba, butuh sujud ke Allah. Jika saya milih sujud, karena itu bukti identitas saya sebagai hamba. Kalau saya masuk surga kan identitas saya kapok sholat, kapok zakat, kapok kangelan ibadah, wis dada terus mlebu swarga. Jadi swarga ini makanya kemungkinan Mustafa masuk neraka ya besar sekali. Karena dia masuk surga wis bosen sholat, bosen zakat. Mereka kadang-kadang kiai saking ya sebagian kiai ya rapati alim. Nak wis swarga penak ora usah sholat, ora usah zakat, ora usah itikaf, bebas. Ora kok ning donya lara kabeh salat bareng kiai kok sarap. Iku sarap iku jenenge ibadah aja kapok. Tapi ya akeh mubalek ngono payu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok jogeman muridku ngono ora tak syafaati. Yo kan yo jogeman. Tobat ya kan yo. Kadang-kadang kita ini pecundang. Kowe masuk surga seneng apa? Keselen poso. Keselen sholat kok sing gurih malah. Tak lacak babahmu. Jangan-jangan turunane sopo. Makanya apapun salah kita, kula sebagai manusia salah saya banyak. Kowe luwih akeh mesti. Tapi kita ini harus ngaji terus sama orang-orang alim ben ngerti cara pandang orang-orang alim. Ternyata kalau dipikir gitu masuk surga itu cek isine. Masuk surga kan koyo-koyo oh, Gusti yakin kalau sholat itu kesel tenan, poso kesel tenan. Bareng masuk swarga dadang, alhamdulillah bebas sholat. Tidak boleh kita seperti itu. Tapi kena kan bus swarga ya gelem ae tapi ya ora gelem ngono. Pokoke itu sampai terus. Paham ya? Mesti paham tenan to ora. Nah sing yo ora paham pantes kowe jegoten terus kusuk. Bingung kalau di murid dekne. Tamu iku raine rai tuwa, ora tamu kadang ya cek goblok. Bingung. Mamun kodho kula niku khusus anak perawan cucu kotuwa. Kowe kok ora tuwa dereng. Mande man cerita itu. Mbon nggih. Kula kan niki dinten apa niki? Ahad ya. Kula niku malam Jumat teng Bojonegoro ngaji di 2 tempat mesti sawalan. Tapi kula wong gak biasa sawalan di sepuro halal iso asio ngaji. Nase pangeran wong ngaji di sepuro dosane jalurna sepuro langit ambek napa bumi ngaji. Terus kanan hari ini saya ke Jogja tadi malam saya ngaji sampai jam 12 malam. Pertama sama santri yang di pondok saya sampai jam 10. Terus setengah 11 ada santri dari Malang ngaji sampai jam 12. Niku napa sorokan ngaji. Ya terus saya ini ngaji teng mriki. Tapi saya catatannya Sayyidina Umar itu tak bawa kemana-mana. Yaitu tadi, kalau kamu orientasinya pada Allah dan Rasul, kita punya uang ya untuk idat fisabilillah. Ojo kabeh. Kita ini kan sering tuh hidup semuanya demi perempuan. Karena tadi misalnya dia api, mobil jalurane bojo, di mobil api, jalurane bojo. Bahkan saat kita cari pekerjaan tetap, kenapa boleh pekerjaan tetap? Ben payu, rapi. Ini namanya perempuan jadi tempat kita hidup. Boleh pekerjaan tetap ya ben payu rapi, boleh gawe omah mewah ya ben bojo seneng, gawe kamar mandi api. Semua makanya kata Nabi oleh gojlok ada orang yang orientasi hijrahnya ila wahi wa rasulih. Nabi mengulang lagi fa hijratu ila wahi wa rasulih. Ya dia berarti hijrah menuju Allah dan Rasul. Ada orang yang orientasi hijrahnya itu untuk dunia.
Mungkin dia inginnya mendapatkan itu, atau hanya demi perempuan yang ingin dinikahinya. Lalu semuanya orientasi hijrah ya demi itu. Ya kalau tak takoi, misalnya uang di bojo ayu sing seneng banget. Untung Rogen gak ngalami itu. Iku kan terus kue di rumah api alasan apa kan? Gawe no bojo. Ganti mobil. Lho ora wayu-wayu demi sapa? Wedi semua pijakan hukum itu demi makhluk sitok sing gaib lho. Mengane dibocah elek kadang baru kagak apa mah elek. Celek karo apik. Kenapa kan ratu ke mobil? Kabeh lho iku ya demi bojo padha wae. Berarti kayak mau mapan mergo mangkel bojo. Iku ya sama berarti bojo dadi titik tekan sing luar. Nah ini kalau ceritani. Kowe nak ngaji mbek wong alim, aja sampai kowe mlebu swarga seneng mergo saiki bebas salat, bebas iktikaf, bebas. Kowe tujuane swarga kok ngene ning donya ora oleh seks bebas, ora oleh ngeloni wong ayu-ayu, bareng ning swarga dada wis bebas saiki. Ora usah ngono. Ngono ya ngono tapi ora usah ngono. Makanya ada surga-surga yang semoga kita masuk di kelas da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Saya ingin masuk surga yang kelas itu sehingga saya tidak malu sama Allah. Gusti zaman teng donya nggih kula eling jenengan sehingga maca subhanallah. Sakniki teng akhirat pun nggih donyane jenengan, makhluke jenengan, swarga nggih wae jenengan kula tetep subhanakallahumma wa bihamdika. Paham ya? Meskipun kowe ya manusa, kadang-kadang ya inna ansa'na guna napa insa'a faja'alna guna afkara rokin paham langsung golek. Lah niku Gusti jatahe putih. Sing jarene mlebu swarga untuk widadari promo jarene 70. Aslak kena to. Kula ora tau dipikiran ngeres kok Mustofa gitu. Paham ya, terus kula suwun iki mumpung teng donya, ayo do seneng sithik. Ya, wah si Mame Mustofa lah rutin lah. Pokoknya sujud itu barang kalau usah pilih-pilih nopo. Lalu kalau sholat itu jarang kurang imami. Ben wong ora terlalu sombong. Ojo kayak kelompok tertentu di wong liya ora gelem. Pancen Nabi nate ngendikan apike sing dadi imam paling alim, paling ahli fikih, paling ahli qiraah iku apike. Tapi Nabi nate ngendikan shollu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sebagian riwayat shollu khalfa man qala la ilaha illallah. Wong salat itu barang apik, cung, cek mampu wong elek, cek wong apik. Angger salat yo. Lah kula niku iling-ilingan salat ora usah seleksi, pokoke mampu. Kaya ana kiai sing fanatik, imame sapa? Iku hafal Quran tapi ora fikih. Sitok fikih tapi macane makhraj ora bener. Ah, ora usah salat kecangkeman. Ora usah ngono, ibadah ora usah ngono. Kula makmum rogen yo biasa. Piye Islam. Islam larat tuh loro, itu ya perjuangan. Ngawur napa? Iku ya heroik napa? Ngawur. Makmum Mustofa ge bolak-balik. Sing pun kula ya ra yakin salate sah. Makmum meneh. Wong kula nek salat mek pangeran sawangane makmum Mustofa. Amal agak ro imam kula hakikate sapa? Cuma cara zahir ya ning ngarep Mustofa dekne rukuk ya melok. Tapi hakikatnya kalau makmum kajian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo dawuh Nabi innama ju'ilal imam liyutamma bi fa idza raka'a farka'u wa idza sajada fasjudu. Dawuh Nabi imam didadekno ben mbok nut. Mulane imam rukuk kowe ya rukuk, nek imam sujud kowe. Dadi aku rukuk asline ora anut Mustofa, anut Kanjeng Nabi sing ngutus. Ha, nek Mustofa rukuk kowe ya rukuk. Dadi aku dipandu Nabi. Cuma sawangane makmum Mustofa. Dekne wis sing Gus Pak makmum. Asline ora ana hubungane aku makomku ora ngono iku. Tapi ora tadi terus biasa. Paham ya? Lu tenan paham to ora? Lah iya kita dipandu Nabi dong dengan makmum anut imam. Saiki makmum anut imam mergo perintah imam apa perintah Kanjeng Nabi? Perintah Kanjeng Nabi. Nah, cuma sing ngarepe Mustofa ya istilah Gus Pak makmum Kiai Mustofa. Kiai tok orang kaji. Jadi katok orang kaji. Orang kah maksudnya Jawa? Katok. Maksudnya ka saja itu bahasa Jawane apa? Katok. Orang kah, orang apa? Di kula suwun nggih monggo ya teng donya niki sing seneng. Kula niku mati kadang wedi mlebu swarga wedi kaya kadang kehilangan momentum saya mencintai Engkau ya Allah, saya berjuang demi Engkau. Saya punya sentimen keagamaan demi Engkau. Mergo kabeh swarga piye-piye iku kadang nyuwun sewu hak kita.
Kita punya hak ngeloni widadari, makan enak-enak. Kapan kamu memberi itu kepada Allah? Nah mumpung di dunia ini kita berjuang demi Allah, berarti kita hidup demi Allah. Nah itu lebih keren, berarti kita memberikan sesuatu untuk zat yang kita cintai. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hidup kita, ibadah kita semuanya lillah. Mulane cara kula keren ning donya. Piye-piye ini semua coba sekarang sampean tak bedhei. Swarga koyo ngono mewah itu ukurannya diberikan kita, ukurannya dengan reputasi kita di mana coba? Di dunia. Berarti dunia itu penting sekali sampai rujukan akhirat itu merujuk nilai kita di dunia. Kok kowe nganggep dunia ora penting? Ya penting sekali. Mulane kula niku ora seneng mbek sufi-sufi bodoh kadang rebutan seneng. Berlebihan. Ini suatu saat ada cerita gini. Ya lagi-lagi Sayyidina Umar. Ada seorang sufi bodoh, mulai dhisik wong bodoh ya akeh. Wong saiki karek nerusno. Jadi kira usah ngerasa salah biasa wae napa? Orang itu mengkritik dunia itu mataul ghurur, anane nggon fitnah, anane nggon maksiat, anane nggon. Pokoknya dia ya khasnya orang sufi yang bodoh lah. Kalau cerita dunia itu hanya sisi negatif, tempat fitnah, tempat maksiat, tempat ini. Di pinggirnya Umar itu ada Zaid bin ada Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab termasuk ahli Quran yang dipuji Rasulullah. Ubay bin Ka'ab itu diam saja. Ketika si lelaki tadi ngomel gitu, diam saja. Sayyidina Umar masih gojlok gini. Sayyidina Umar meskipun keras gitu masih bisa gojlokan. Cung, kowe ngomong ilmu kok ora sopan. Iki iku sayyiduna maksudnya. Ini nih tuan kita, orang terbaik kita fil ilmu. Mbok sing sopan nak ngomong ilmu. Terus orang tadi masih ngomel tentang elek itu nyonggon fitnah, nggon maksiat, terus macam-macam. Memang sisi dunia ya ada yang itu ya, tentu kita sepakat. Wong sing kecoba ya akeh tenan, sing kepleset ya akeh tenan. Akhirnya si sufi tadi menjawab, apa salahnya dengan komentar saya? Sayyidina Umar matur ning Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu orang pertama yang ngimami tarawih ketika Sayyidina Umar mentradisikan apa? Tarawih. Itu kan yang ditunjuk jadi imam siapa? Ubay bin Ka'ab. Umar makmum. Padahal Umar itu afdalu min Ubay. Urutan afdalu sahabat Abu Bakar Umar. Tapi wong ora kabeh Umar itu makmum Ubay. Anggap aja Mustafa Ubay kula Umar. Jadi biasa riyen niku wong kalah pangkat makmum iku biasa. Tapi bisa Ubay hafal Quran, Bos. Lah kowe hafal juz 30. Ora 30 juz tapi. Mulane cara wong kabeh itu Mustafa iku sangke tahlilan maca qul piye ra hafal kabeh kok langsung juz 30. Qul kan juz 30. Bon. Akhirnya Ubay ngomong gini, uskut, kamu itu diam. Bukankah pahala surga yang kayak gitu karena ibadah kamu di dunia? Bukankah ridho Allah sebegitu baik, sebegitu yang kita cita-citakan juga karena amal kita di dunia? Semua balasan kamu nanti masuk surga dapat ridhonya Allah semuanya juga berdasar amal kamu di dunia. Kenapa kamu tidak bisa mencintai alam yang akan mengantar Anda ke surga, mengantar Anda ke ridho Allah? Nuangis akhirnya sufi tadi. Dunia ini punya sisi fasilitas, punya sisi positif, yaitu memfasilitasi kita untuk mendapat ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada bumi tempat kita sujud, kita punya uang untuk usaha kita sedekah. Nah, di sedekah hendalah di bojo judes. Sarana kita ra iso ngamal ya untuk sabar. Misalnya kita nyodakoi bojo ra iso, pangeran kepengen tetap kete ngamal, dibikinlah bojo judes. Ben gue sabar, engkau mlebu ngamal orang untuk sedekah tapi untuk sabar. Lho sedekah ra iso kok sabar ra iso pisan. Terus ki ngamalem apa? Jadi pangeran wis nemen pintere, ngerti nek wong kere-kere ora iso ngamal sedekah. Lala dinyai wong, oh kere kriting. Kere ndek alhamdulillah. Coba kalau kita ada yang ngritik, tidak ada yang cangkem elek. Kita gajaran apa? Di antara gajaran sabar, ra ono sing ngritik. Kere wa tawassul bil haqqi wa tawassul bis sabr. Ayo kritik nah, biar pundi-pundi amal sabar saya lebih banyak. Lho malah ngamuk, kere ra iso sedekah, ra iso sabar. Terus kan Gus Wargo nganggo alasan apa to? Kere sabar gak mlebu. Kere sedekah gak mlebu. Meneh kere alim apal hadis tambah angel. Sajane wis gampang sabar. Kamu wong yo ora enak. Jadi semuanya ini dunia.
Dan kalau suwon dia mulai ngaji niki, kalau suwon sing seneng dunia, ini tempat kita sujud, tempat kita berbakti, tempat kita nulungi agamanya Allah ben Allah. Terus swarga itu wis hak kamu, bahasa kasare wis haddu nafsi. Itu Allah saking baiknya memberi kita bonus. Kalau kamu reputasinya baik masuk. Bagaimana mungkin lalu kamu nikmati surga terus leha-leha mergo kapok salat, kapok zakat, kapok dikekang sekmu terus over ning suar. Kelakuan kok elek ngono. Lah surga itu dingendikan Allah, ya aja ngono oke lah kowe ngeloni widadari macam-macam tapi tetap orientasi kita dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam, tetap wa akhiru da'wahum tetap anil hamdu lillahi rabbil alamin. Akhir maknane klimak, nggih maknane akhir napa? Klimak. Akhir dari semua klaim kita, akhir dari semua orientasi kita, akhir dari semua yang kita ketahui tetap alhamdulillahi rabbil alamin. Makanya saya punya wiridan ini subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilm. Sama ya alhamdulillah mil'al mizan wa muntahal ilm. Bahwa keputusan kita, pemikiran kita bahwa alhamdulillah itu adalah muntahal ilm, klimak dari semua ilmu, final dari semua ilmu adalah alhamdulillah. Makanya subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilm. Terus wa mablaghar ridho, klimak dari kita ridho, puncak kita ridho, lan puncak kita untuk ridhane Allah ya alhamdulillah. Wa zinatal ars. Ning dunya paling pepaes terop ku ngantek. Pepaese aras itu alhamdulillah subhanallah. Kowe kan keren. Kamu punya kalimat yang nanti ini jadi hiasan aras. Jadi kaligrafi ning aras itu subhanallah walhamdulillah. Tapi saiki wong do bento kabeh. Muni subhanallah alhamdulillah malah darani bid'ah. Kafir. Engko sing tahlil wong NU ya padha dene mek ngantuk angop. Jiro iku ning dia kadang ya subhanallah sing goblok sing ndi. Sing tahlil ngantuk dibilo-bilo ora ono giroe, ora ono iseke, ora ono mahabbah, ora ono cintane. Sing ra seneng ya kok darani nganti bid'ah, sing goblok sing tipis. Nak goblok loro-lorone kula teng-teng Gusti kadang ngaku pinter ora oleh, repot. Ngaku bodoh aku mau. Akhirnya zaman akhir ngono tok wiridane napa? Zaman akhir. Coba kalimat subhanallah itu kalau Kanjeng Nabi muji itu kalimatani khafifatani ala lisan saqitatani fil mizan habibatani ilar rahman subhanallah bihamdihi dawe Kanjeng Nabi ning hadis Bukhari riwayate sahih. Kalimat dua sing enteng ning lisan disenengi Allah habibatani ilar rahman, kalimat sing disenengi Allah. Mbok disenengi Allah kok iso dadi kafir. Memadzab apa? Aneh to. Kalimat yang disenangi Allah kemudian menjadikan kita jadi bid'ah, jadi sesat. Lah kuwi ya padha dene kalimat yang disenangi Allah kok tinggal turu, tinggal lango. Sing kiai padha dene nak tahlil suwi mergo dene sing diorder semangat. Kuwi padha dene kabeh. Dari bapak, ya jogeman tak nang kiai nek tahlil suwi-suwi. Darane kok oleh tambahan sangu. Dari bapak nak ngandel kula wis biasa wae, memang 5 menit yo. Pepek untuk order, ben sing order puas ngono. Memuaskan apa? Sing order dari bapak niku sampean ra kudu anut bapak kula. Cuma kula cocok mantap. Tapi kula masih wong sugih wong wis padha wae. Paketnya sama. Rukin mesti ora. Kiai latihan niku delok pengordere. Sing order meyakinkan terus oleh menilai lele wong muwerem mantep. Sing order Mustofa ngerti 20.000. Gebut ya kan ya. Mau yo yakin yo, soalnya saya yakin nak dunia itu penting. Ya tempat kita sujud. Lalu kalau suwun, itu pentingnya ngaji Sayyidina Umar. Terus ketiga, mau kan kalau sebut dua, ketiga walau la an nalta kita tibal kalam kama nalta itu tibat tamr. Dan di dunia yang saya senangi adalah saya akan memilah-milah kalimat apa yang bisa menjadikan li'ilai kalimatillah. Sebagaimana saya akan memilih makanan terbaik. Maknanya aku ning dunia aku seneng. Biar aku melok nyeleksi mana kalimat sing untungno Islam, mana kalimat yang merugikan Islam. Pokoknya pikirannya Sayyidina Umar aku ning dunia aku luwih semangat timbang ning swarga. Piye ning dunia aku anane khidmah. Nah ning swarga anane mendapat. Cara pikirannya orang cinta seneng khidmah apa seneng mendapat? Seneng khidmah, seneng memberi, seneng memberi kontribusi timbang sekedar itu pikirannya orang yang mencintai.
Padahal kita mengklaim mencintai Allah dan Rasul. Tentu inginnya kita berbakti, berkhidmah, memberi. Ya kowe muni seneng Allah be Rasul tapi kepengin ento. Kowe waktu gale ke pacaran seneng ngloroti. Iku etika tak ngawur. Kowe wong ku mikir. Wong kula nak ngaji ku semangat. Piye-piye kula pas ngaji ku memberi kontribusi ning umat Kanjeng Nabi dadi pinter. Paling gak ya rontok lah misalnya ra pinter-pinter ya rontok. Ora nargetno pinter malah kecewa, malah lara ati. Kula niku nggih menungso Kang, nek disalami template tiyang nggih seneng, tapi terbatas. Piye-piye mari hisab, piye-piye iku hak saya. Mendapat itu pati seneng, wis biasa. Seneng muga rahmati pangeran. Tapi luwih seneng ya saat memberi. Piye al-yadul ya khairum ladis sebelah. Kita memberi ilmu, memberi semangat, memberi luwih seneng. Soal Allah memberi hak kita sebagai ulama kadang ana sing ngaturi, sing hormat. Iku ora usah nikmati nemen-nemen. Piye-piye iku mendapat. Nah, mentale wong seneng ku kak memberi luwih puas timbang mendapat. Ana kula nak mulang temu di happy, piye iku untuk ridane Allah. Nah, mendapat ya sak kadar. Ya seneng sak kadare wong kula manusa. Tapi sakniki ke atas sing walian pas mulang wong apa ngop materi ra disiapno. Nganggo masyarakat tuh bodho tak omongi ngene wis seneng. Tapi nantuk sepeneng. Oh, sarap. Tapi kira rasa gedeng wong gede ngono ada gedeng-gedengan biasa wae napa? Biasa wae. Modho ngono ada gedeng-gedengan iku ya jenismu. Mbok gede biasa wae napa? Ya itu kan jenis harus saling dukung. Nain rokok terus-terus no. Ya jadi amal itu terserah niat. Makanya sekarang dimulai ya. Kita punya rumah tempat kita sujud. Kita punya rumah wis akeh niatem wis seklah, niati ngeloni bojo. Ngeloni bojo niati di anak turun. Di anak turun berarti memperbanyak umat Islam. Dewe kanjeng Nabi tanakahu tanasalu takasaru fa inni mubahin bikumul umam kenang nikah nang di anak syukur-syukur akeh. Mergo aku bangga anak umatku akeh. Jadi kita nikah orientasinya juga memperbanyak ahli tauhid. Kita jajano anak yang awal tauhid. Anakku ora kecewa be aku nanti mencintai tauhid, mencintai Quran. Tapi anakku kecewa, moro terminal, moro perapatan orang seneng Allah Rasul. Sehingga kita jajano anak pun demi mengawal tauhid. Kalau be anak tak manja. Pikiran saya sederhana, kalau dia seneng saya, pasti cita-citanya ingin alim gak bapaknya. Tapi kalau dia benci saya, dia anti saya. Kalau anti saya berarti radhi cita-cita dadi wong ngalim. Bahaya. Tapi nak kira alim bodoh, tapi anak menyerah seneng kuwe, kurang seneng. Kemudian kau bapak repot. Rokan lagu yuk bantu. Orang ngono kan maksudnya. Ini gayanya kok paham, mangkelong. Serempet atau kritik, serempet. Kalau nu agar ngaji kan, sifatnya iblis itu kritik, weleng bodoh. Tapi ku kritiknya ku pelaweh parah. Nah, kan ngombak jadi orang beda napa? Beda, kriting mek napa? Ngombak. Ini ngombak, itu mak kakean ngombak. Orang yang itu dadi biasa wae. Yo yakin yo saiki ning donya tempat kita sujud, tempat kita beribadah. Rawahu riwayat hadis sapa Imam al-Muhaddisin, sapa imam lorone ahli hadis. Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Mu'tan muhaddisan keliru. Imam al-Muhaddisin ngono nak sing harokate keliru ngono. Lah nak Imam al-Muhaddisan nak imame wong loro sing ahli. Sebenarnya Imam al-Muhaddisin, imam lorone kabeh ahli hadis. Semua ahli hadis itu pemimpin besar Imam Bukhari, Imam Muslim. Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardis al-Bukhari wa Abdul Husain Muslim bin Haddad bin Muslim al-Busairi an-Nasaburi fi sahihayhima ing dalam kitab sahih lorone Bukhari Muslim alladzani rupani kitab loro huma kang utawi kitab loro iku as-sahihul kutub luwih sahih kaya kitab al-musannafati kang den karang di sahih kitab sing dikarang Bukhari Muslim lah nek Quran iku ora mlebu nomor 1 mergo Quran iku ora termasuk kitab sing di